Lbir tlata, ṛṛuḥ n Leqbayel. Waqil izad-iyi lkas ass-agi. Mennaɣ wi swan alamma yesker, ad yečč isyawan, ṭṭbib ma yexṣer. Sekran ur yeɛref bab ddaṛ. Win i s-yennan ameslay-agi, il n'est pas bête, hein? Qu'est-ce que ça veut dire s teqbaylit? Yesker lamana, lamana yessen tawwurt n wexxam-is. Mi nekk aql-i zdat uxxam, ad ttwaliɣ snat tewwura, neɣ d sin ṭṭwaqi. Anti-d? Et pourtant axxam-agi d axxam-iw, ssneɣ-t très très bien. Yesɛa yiwet n tewwurt i ṭṭaq. Alors, anti d tawwurt, anwa i d ṭṭaq? Wagi i d-yennan sekran maca yessen tawwurt n wexxam-is, cukkeɣ jamais yeswa di ddunit-is. La preuve est là. Anti d tawwurt, anwa i d ṭṭaq? Bon. En tout cas, d tawwurt neɣ d ṭṭaq, s axxam akk i ssekcamen. Ad sṭebṭbeɣ si tewwurt neɣ si ṭṭaq, c'est du kif kif au même. Tamɣart obligé ad yi-d-tsel, ad d-telli tawwurt neɣ ad d-telli ṭṭaq, ansi s-yehwa ad kecmeɣ. Oui, madame, à vous l'honneur. Ayɣer akka d-tesṭebṭubeḍ si ṭṭaq? Teɛreq-ak tewwurt? Mačči d tawwurt iɛerqen. Bɣiɣ ad m-xedmeɣ la surprise a Ǧiǧi. D nekk aya. D kečč aya. Ḥaḥni ɣef Jeǧǧiga yettraǧun ger rebɛa leḥyuḍ, melmi ara d-yekcem wergaz-is asekran. Ah, ur ttegzaziri ara a Ǧiǧi. D nekk i d asekran? D dadda-s. Acu tebɣiḍ a Ǧiǧi? Ad ttɣimiɣ deg uxxam, nettemyexẓar. Ur zmireɣ ara a Ǧiǧi. Ur tezmireḍ ara. Nekk zemreɣ ma ad ttɣimiɣ gar rebɛa leḥyuḍ. Acu tebɣiḍ ad m-xedmeɣ? Dagi i d-yefka swas, arrac meqqrit, kul yiwen s anda yerra, wa atan di lɣerba, wa yezdeɣ weḥd-s netta d tmeṭṭut-is d warraw-is. Mačči d taswiɛt i d iyi-yerran gar rebɛa leḥyuḍ. Ad keččini, axaṭer keččini deg iman-ik kan. Wanag irgazen ilhan, mi bɣan ad kksen lxiq, ttawin tulawin-nsen, ad kksent lxiq ula d nitenti. Sani kem-awiɣ ad tḥewṣeḍ? Ulac anda kem-awiɣ ad tḥewṣeḍ a Ǧiǧi. Yenger, ulac sani. Ad neffeɣ ad nelḥu, ad nemmuqel tiḥuna, acu ttaɣen, acu znuzun. Akka akka ad nruḥ s arrac, ad nqeṣṣer yid-sen cwiṭ. Kečč ala, kul tameddit ad terreḍ ar tberna. Nekk ad k-ttraǧuɣ melmi ad tkecmeḍ. Wanag yebla-k Ṛebbi s tissit, ttawi-d meqqar tissit s axxam, ad tesweḍ, ad teqqimeḍ deg uxxam. Mačči kif kif a Ǧiǧi. Di tberna tella l'ambiance, iḥbiben, lposte cassette. D ayagi, aya ad ḍebbreɣ fell-ak. Ttawi-d tissit s axxam, lposte cassette akked les cassettes d ccɣel-iw. Ad xedmeɣ ula d akuntwar deg uxxam. Ad nexdem ttberna deg uxxam. Ɣef Ṛebbi yecbeḥ. Ah, d ṛṛay lɛali. Awi-d tura, sers-aɣ-d imensi, azekka nwali. Azekka-nni tameddit, axxam yuɣal d ttberna. Assalamu ɛlikum. Ssalam wa reḥmat Llah. A Rebbi. D acu ara tesweḍ? Awi-d tabyart, awi-d. A ulayɣer lkas, ur ḥemmleɣ ara ad sweɣ di lkas. Ha-tt-a tebyirt. Ata yexla lbar ass-agi. Ulac lɣaci. Yenɣes lɣaci, ih. Acu tebɣiḍ? Ad yili Rebbi d lɛibad. Remḍan, lɛid tameẓyant, la rentrée scolaire, lɛid tameqqrant ad d-teddu, rnu-yas ras lɛam, mačči d yiwet, aḥlil. Déjà tkupi-yi l'appétit s lehdur-agi-ines. Acu d-tenniḍ? Nniɣ-am rnu-yi-d tabyirt, terreḍ-aneɣ-d takasiṭ di leɛnaya-m, ma ulac uɣilif. Maɛlic. Kkseɣ akkin ṭṭbel-agi a zik. Ulac iɣennayen nniḍen? Llan, anwa i tebɣiḍ? Err-d win i m-yehwan, pourvu que mačči d ṭṭbel-agi. Ya Rebbawi ya ɣef ṣṣwab, ɛfu-yi yir cceddat. Ata uqerru icab, ɛyiɣ tura di lmeḥnat. Berka-yi tissit n ccrab, ayen iɛeddan ifat. Berka-yi tissit n ccrab. Tagi kan i tesɛiḍ n Sliman Ɛazem? Ala, llant, anta i tebɣiḍ? Err-aɣ-d tin akken, à madame encore à boire. À madame encore à boire, ya Rebbi ṣṣbeḥ n lecɣal. Acu d-tenniḍ? Nniɣ-ak, telha taɣect-agi, tgerrez. Si lɣecc d nnar i fudeɣ, mačči d kra. Ah, tagi, tagi ḥesseɣ-am-n. Rnu-d, rnu-d tabyirt. Aɛebbuḍ-iw d rriz. Ay, baba Rebbi. Déjà ineṣṣef takayt. Muqel kan akka isegger yekka. Ak yefka Rebbi taḥennakt ak-ibernen di yal-ik. Ayen i s-d-tefkiḍ ad t-yenxer. Nɛemmed ma nesker laman ur d-fhimeɣ ara. Rnu, rnu-d tabyirt, rnu-d tabyirt. I tura, tebɣiḍ ad tt-nekfu akka tekfa di tkasiṭ-agi, neɣ d acu? Lxir, ncallah, zugella. Aṭas i teswiḍ, berka-k. Hop, dagi tɛeddaḍ i tlisa, jamais iḥbes-iyi mmi-s n tmeṭṭut ma tesseɣ. Swiɣ akk di les bars, ulac lbar ideg ur swiɣ ara, jamais nnan-iyi-d aṭas i teswiḍ, berka-k. Alors, efk-iyi-d leḥsab-iw, tuɣalin ar lbar-agi, ala ayen iɛeddan ifat. Ur zeɛɛef ara. Di nnfeɛ-ik i k-nniɣ berka-k. C'est pas la peine, midi 14 heures, acḥal i ɣur-i? Ad ḥesbeɣ lɣemmat n teqraɛtin. Ha-t-a. 3, 4, 6, 8, 10, 12. 12 n teqraɛtin. Amek? Jamais. Swiɣ nekk tmanya teqraɛtin i swiɣ. I rebɛa nniḍen nekk i tent-yeswa. Iban mi d-kecmeɣ ɣer lbar-agi i faqeɣ, c'est pas sérieux. C'est pour ça i ulac lɣaci. Xelleṣ akken i m-yehwa. Mais jmaɛ liman ma uɣaleɣ ad d-kecmeɣ akk ɣer lbar-agi. Sani akka truḥeḍ? Di berra ad teṭṭseḍ? Ad ṭṭseɣ di berra neɣ deg uxxam, mais jamais ṭṭseɣ di lbar. Alors bye bye. Ay amxix-iw, ay axeṣṣar i yi-sxeṣren. Bɣiɣ ad t-id-rreɣ s axxam, ssufɣeɣ seg uxxam.